Assalamualaikum, di video kali ini aku lagi pengen makan nasi padang. Ini tuh ada daging cincang sama ayam gulai. Mari makan. Bismillahirrahmanirrahim. Enak banget, gila.